taitas. En el interior del país, Ana, Boyacá, donde vamos a tener voluntarios, allá no dicen mamá o papá, sino que dicen taitas. Entonces, sus taitas, sus padres. So kind of an interesting situation. My host family wanted to surprise me with like a special local meal this weekend, and they had this mysterious bag of meat delivered to their house by someone outside, which is obviously, now that I've seen it, a full turtle ikotea with the head and claws and face still there, which was kind of uncomfortable. And I didn't know that it was illegal until I tried to take a photo of it. And my host mother was like, you cannot take a photo of this because the police will be at our house. Pero que muy probablemente se pudo haber evitado, y hay muchas cosas que depende de quién, de ustedes. Con una sola palabrita, ¿cuál será la palabrita que vamos a usar? No, muy bien. Clarito, dame la carga al niño, por favor, en solamente decir no. ¿Listo? El espacio en el que ustedes están jóvenes. En el municipio de Paipa, hay una gran demanda en el consumo de mascota. Acá por lo que hay mucho, o sea, la mazorca se puede utilizar para muchas cosas como la producción de arepas, Ábranse los cielos y llueva de lo alto, y en hecho rocío como riego sancho. Ven, hermoso niño. Pues tenemos juventud, ya de mañana todos debemos cambiar. La no corra, niña, la cosa más bella que tiene la vida. Verás que mañana ya tendrás el mismo brillo. Después ya le vamos a conseguir un cabestrillo, que eso le mejora el dolor también.
Bueno, vamos a hacer una cosa. El problema es que si tienes el signo del bombillo, eso sospecha de una subluxación posterior del húmero, ¿sí? Pero como estás en la posición así, Cero más consciente igual a nada, detrás de su mirada desolada en una vida derrochada donde solo ve patadas, cuenta oportunidades. Mira en esos meses, días de navidades, tratados como animales por abuso de oficiales, saliendo en los canales pero a nadie les importa, tirados en acera por causa de los metales, por la viaga y vienen por su vida y se la cortan. Ser más consciente, sé más consciente, sé más